Mordekai in Judah mi ahihna tawh Haman mai-ah a kun lohna pen a bulpi bang hiam? Kawl milim biate sia siamahte mai-ah kun uh hi. Tua danin ei zong i kun ding a kilawm mah hiam? Tua hi-in ah siate siamahte mai-ah i kun milim biakna hiam, i kun ding a kilawm mah hiam, ei thu um mite a ding cih dotna hi a, hih dotna pen Mordekai Haman mai-ah a kun nop lohna thu pana hong pai dotna ahi hi. Dotna hoih khat hi a, a diakdiakin ah Kawlgam a om laite a dingin ah ngaihsut huai mahmah thu khat hi cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. Hih tengah Haman le Mordekai i vai tawmcik khat, a thu amau i hihna pana hong paikhia ahih manin ah tawmcik khat gen phot lehang. Persia te in ah Babylon gam a lak khit uh teh tua hun laitakin ah Persia te pen a thahat pen kumpi gam lian pen a neite uh hong suak hi. In amau i ma in ah Babylon te hi a, Babylon te a hat laitak un ah zong hat mahmah uh, lian mahmah uh, gam tampi tak uk uh. Ahi zongin ah Persia te hong hat zaw lai uh in Persia te in ah Babylon te hong la uh hi. In Esther kumpipa i, Esther kumpinu i khan lai bangin ah ci lehang, hih Persia te gam pen gam ahih kei leh pine pipi ci ni, tua pen 127 bang a nei uh hi a, tam mahmah in ah India dongtak a huam uh. Tu laitaka, nidanga Persia cih pen tu laitaka Iran hi a, India gam dongtak a huam uh ahi hi. A hauh in hau uh a, a liat in lian in ah thu a nei mahmahte uh ahi hi. In tua laitakin kumpipa i nuai lian ah a lian penpen ahi Haman a kici mi khat om a, tua Haman lian lua mahmah, kumpipa zom a a lian pen ahih zah khat in ah thu zong kineisak nuam pah, zong kiliansak nuam pah ahih manin, zum a paite, ahih kei leh kumpipa inn ah zum a kah ciangin ah mi khempeuh a mai-ah kunsak hi. Ahi zongin Mordekai, Judah mi, Mordekai, Esther i, Esther a khansuahpa ci ni, tua Mordekai pen hong kun nuam lo hi. A kun nop loh ciangin ah Haman in Mordekai pen mudah in ama mai-ah a kun nop loh vialna hangin ah thah ding ngaihsun a, amah kia that le cihtak lo ding ahih manin ah Mordekai i a minam khempeuh ahi Israel minam khempeuh a vekun a thah dingin ah thu a vaihawm hi a, lian lua mahmah ahih manin le thugen zong siam hi ding ven ah kumpipa nangawn zo in kumpipa i suai kaihna tawh ci ni, kumpipa i khutzungbuh seal kitum ngeu kei in ah tua tawh thu a pai hi a, Judah khempeuh a beimang nading thu a om ahi hi. In tua thute hong kipat nading koici bang hiam cih leh Haman zumkah hong pai ciangin ah mi khempeuh a mai-ah kun uh hi napi Mordekai kun nuam lo. Tua pana hong kipan ahi hi. Tua ahih leh Mordekai pen Haman mai-ah a kun nop loh tentanna hang buaina om a, ahi zong a tawpna Pasian gualzawhna pia. Mordekai Haman mai-ah a kun vet loh danin ei zong a diakin ah Kawlgam ah uliante mai khawng ahi zong sia siamahte mai khawngah kun lo tentanin i om diam cih dotna hi mai hi. Hih thu i ngaihsut ciangin ah a diakdiakin ah i ngaihsut ding thu thum om diak hi. Thu masa bang hiam cih leh pawlkhatte in ah hih Mordekai bang hangin Haman mai-ah kun lo hiam cih tawh kisai a et uh teh Thukham 10, Paikhiatna lian 20 a neu 4na pan en suk lehang Thukham 10 a nihna ah milim, ahih kei leh Pasian ahi lo na dang khatpeuh i mai-ah kun lo ding, ahih kei leh bia lo ding, milim bia lo ding cih om a, tua tawh kizawitawn a mi mai-ah kunna zong milim biakna hi. Tua ahih manin Mordekai Haman mai-ah kun lo hi ci-in ah pawlkhat in tua bangin gen uh hi. A Lai Siangtho i et ciangin ah Haman in ah tua Mordekai Haman mai-ah kun le milim bia tawh kibang ding ahih manin amah kun nuam lo hi ci lo hi. Ama kun nop lohna a hang khat hong gen hi, tua pen amah Judah mi hi ci-in ah tua hong gen ziau hi. Tua hi in pawlkhatte in ah Haman mai-ah kun le milim bia tawh kibang ding ahih man a kun nuam lo hi a cih sam uh hang, a hangpi pen tua hi tak kei leh kilawm hi. Thu nihna ah, bang hang a kun nuam lo hiam cih, pawlkhatte in a et uh ciangin ah, Mordekai pen Benjamin suan hi a, Haman pen Agag kumpipa tanglai-a Saul uh tawh a gal a kido, Saul uh i galte, tuate nam sung pan, Saul uh in a thah nop loh, a hingtangah hong paipih kumpipa Samuel in a thahpa, tua Agag i kumpi, tua Agag i khanggui pana hong paisuk ahih manin ah, hih Mordekai le Haman i buaina, amaute gel i kidona pen Benjamin le Agag kidona, Saul uh le Agag kumpipa kidona hi. Tua ahih manin Mordekai in amah Benjamin suan ahih lam thei a, tanglai-a, a pupi khat uh ahi Saul kumpipa in a na zawhgawp, Agag, Pasian thah mang dinga a thu a na piak ngei, tua thu Mordekai in ngaihsun kik ahih manin ah, thupi sa ngiat lo le gal nei ahih manin a mai-ah kun nuam vet lo, zahtakna a pia nuam lo hi ding hi ci-in ah mi pawlkhatte in gen uh hi. A thumna ah pawlkhatte in ah bang ci uh hiam cih leh, a diakdiakin hih a thumnate pen Judahte i lai gelhte, a diakdiakin ah Palestinian Talmud kici in tua, amau i thuciam lui tawh kisai a hilh kikna uh tuamtuamte, tua a laibute a et uh ciangun ah, tua Talmud ah bang kici hiam cih leh, Haman pen amah le amah Pasian banga kibawl in ah mite a mai-ah kunsak hi. Tua hangin, Mordekai pen tua Haman mai-ah kun nuam lo hi ci-in ah Talmud in tua dan gen hi. Tua hi in muhna a huam in ah tua teng thum in ah, kigen ngeingai hi. Tua hi leh en koi teel ding hiam, i hiam, ahih kei leh, bang hi ding hiam cih, i ngaihsut ding, om hi. Hih tengah a diakdiakin ah, mi khatpeuh i mai-ah kunna tawh kisai i etteh Lai Siangtho sungah mi khatpeuh i mai-ah kunna khempeuh bel milim biakna hi pah sam lo hi leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh Abraham tektek in sun nisat laitaka a bukpuan kongkhak ah a tut leh, a gal deuh a tawsawkung nuai-a mi thum hong pai a muh ciangin ah va dawn tuah in a mai uah va kun hi. Cikmah hun ah a theih ngei loh zin, ahih kei leh khualzin mi thum a galbuh in ah tuate va kho in, tuate mai-ah va kun hi. Pasian banga a va pep bah laulau hi tuak lo a, lengla thupi cih ngaihsutna tawh, a va kun hi a, tua ama kunna pen biakpiakna hi pah sam kei leh kilawm hi. Tua ciangin ah Jakob a pu Laban kiang panin hong ciahteh, a pa inn lam zuan a hong ciahteh lamkal ah a sanggampa Esau in na na dawn tuah hi. Tua a na dawn tuahna ah zong Jakob pen Esau mai-ah kun ngiat hi. Tua dan a kun ahih teh, Jakob in Esau a bia maw ci leng a bia hi sam lo, zahtakna a pia hi. Tua hi in Esau mai-ah Jakob a kunna pen milim biakna in a kisimsak het lo hi. Joseph zong, Egypt gamah lian mahmah a om khit teh a sanggamte hong pai uh in ah, a sanggamte an taw a hong pai uh teh, tua a sanggamte Joseph i mai-ah kun uh hi. Pasian hi ci-a a kun uh a bia uh hi peuhmah lo a, a zahtakna a pia uh hi. Tua hi in Joseph sanggamte Joseph mai-ah a kun uh pen milim biakna in a kisim lo hi. Tua zah khat in ah, Israel-te David kiang ahi zongin a tapa Solomon kiang pai uh a, a kumpi hihna uh le amau pata a pahtawina uh in ah Israel-te, David le Solomon i mai-ah hong kun uh ahihna zong Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tua hi in, tua Israel-te David mai-ah a kunna uh pen milim biakna in ah kisim lo hi. Kuamah in ah milim biakna ci lo hi. Tua hi in, tua banga tanglai in ah mi thupi mi zahtakhuai khat om leh a mai-ah a kun lel uh hi a, ahi zongin Pasian dan a a bia uh ahih kei nak leh tua pen milim biakna in ah kisim lo hi leh kilawm hi. Daniel-te hun ah ahih leh kumpipa Nebuchadnezzar kumpipa in ah, pi 90 bang a sang ngenga, ama lim, ama milim bawl in ah, khuang a kitum teh, ahih kei leh dak a kitum ciangin ah, mi khempeuh tua milim mai-ah kun ding ci-in ah thu pia hi. Shadrach, Meshach, Abednego, amau teng thum kun nuam lo ci hi. Tua leuleu ciangin ah kumpipa amah le amah a milim a bawl hi a, tua ama milim pen Pasian hi a ci a, Pasian dan ah mite a biasak ahih manin ah, tua Shadrach, Meshach, Abednego ten Pasian dan ah a bia nuam lo ahi hi. Tua ciangin ah thu khat lai-ah bang mu thei hiam cih leh, Lai Siangtho, Thuciam Lui i et ciangin ah a diakdiakin, hih Haman pen, Mordecai pen Haman mai-ah kun nuam lo cih kammal a kizang pen Pasian i mai-ah, ahih kei leh milim mai-ah kun dan, tua kammalte na na kizang sese hi. Tua hi in ah, tua ahih leh Pasian mai-ah a kun cih, tua kun cih kammal, ahih kei leh milim mai-ah Pasian, milimte Pasian bangah nei a kun cih, tua kammal pen kizang a Haman mai-ah Mordecai kun nuam lo ahi a leh, Mordecai pen dena i gen a thumna ahi. Amah Pasian dana kibawl a, mite in amah a biak ding vua a bawl hileh kilawm pian hi. Tua hanga Mordecai a kun nuam lo hileh kilawm hi. Ahi zong a tawpna ah a hang lian Lai Siangtho in ah hong gen sitset lo a, Lai Siangtho hong gen thu in ah Mordecai bang hangin Haman mai kun nuam lo hiam cih leh, amah pen Judah hi ci ziau lel hi. Judah ahih nak leh thukham a nei hi a, thukham sungah Pasian lo, Pasian dang nei lo ding, milim bia lo ding cih ahih manin tua tawh kizomsak ahih leh zong a kizom thei hi cih ding hi mai hi. Bang hang hiam cih leh tua kun cih kammal pen, biakna, Pasian biakna cih kammalte a kizang kammal ahih manin, Mordecai in ah Haman pen Pasian banga bia nuam lo hi cih tua, i gen theih ding thu khat om hi. Tua ahih leh tuni in ah ei i siate mai-ah i kun diam cih tawh kisai ahih leh, kei i muhna ah, hih tua i gensa khempeuh ngaihsun in ah nang i khentat ding khat bel om in cin, ahi zongin ah kei i muhna ah bang hiam cih leh, siate mai-ah kun pak, zahtakna pia pak cih dana, lengla thupi khat mai-ah kun cih dana i kun pak pen a mi zahtakna i piakna ahih leh poi in ka um kei a, ahi zongin Pasian dana nei a kun i hih leh, gentehna in ah, Kawlte in ah, phaya tanga mihba cih maw, tua thum teng mate, Pasian, tua ciangin tanga, a biakna makaite uh ci mai ni. Tua ciangin ah nu le pa, a tua teng thum, Pasian dana nei ahih leh, tua Pasian dana nei a a kun uh ahih leh, tua bel milim biakna hi ding a. Ahi zong nu le pa zahtakna tawh a mai-ah kun a i om ahih leh, tua bel milim biakna suak in ah ka um kei hi. Jakob in Esau mai-ah kunna pen milim biakna a kisim lo ahih teh, hih ka Pasian hi ci-a a mai-ah i kun ahih leh milim biakna hi a. Ahi zongin ah zahtak piakna ahih leh tua pen, ei i zuih, ei i ngeina, ahih kei leh ei i zat, mipi i zat khat ahih lel nak leh tua pen poi in ah ka um kei hi. Tua ahih manin sang naupangte, siate mai-ah zahtak pia i kun pakna zong a thupi hi a, tua sangin bang thupi zaw hiam cih leh siate i zahtak takpi ding, nu le pa i zahtak takpi ding, a thu i man ding thupi hi ci-in ah tua teng tawh hih thu a khup hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.